Dari SD 20 Ladang Laut. Iyo sabana kamek nak daro kito dah, Joy Pi. Dari SD mana? Uni Ana awak sadiah turun di urang bageser ka tapi Uni Ana, ndak nampak doh jadi Uni Ana. Mik, Mik, foto kecil dulu, dulu. Oke. Foto di situ aku. Ya. Nah, yang tenang ya, yang tenang. Ko lah sudah mik nak? Lai iduik? Lai iduik mik nak? Lai iduik? Lah, oke, sip. Lah, lanjut. Lai rumah bunda, lai bunda. Isi tapek jo ikan gurami. Mulonyo kato ka diserahkan, sambuiklah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bairiang balam jo barabah, balam batutu barabah mandi. Bairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Mulonyo jalo ka diserahkan, kanai kulari nan bapulung. Mulonyo kato ka diserahkan, disusun jari minta ampun. Kulari bukan kulari, kulari nak urang Padang, tarusan jasa ulama. Kami kamari bukan kamari sajo, Bundo, gadang mukasuik nan kami jalang, manuruik kaputusan niniak mamak nan kaduo balah pihak. Nak urang Koto Dalam, kalurah manabuah banyak, makin ditimbo makin dalam, makin dikaruah makin janiah. Sambah lalu salam kumbali, jawaban kato mintak didanga dari Bundo. Sakian sajo panyambahan. Lah sampai dek Bundo? Bilang sampai. Si pupuik tabang ka rimbo, inggok maraok di pamatang. Nan kami tuntuik nan alah tibo, nan dinanti nan alah datang. Capo si cewek di pamatang, lamo-lamo sikumbang janti. Dek apo nak daro talambek datang, kami lah panek dek mananti. Makonyo si cerek di pamatang, Bundo, karakok manjulai ka muaro. Makonyo kami talambek datang, dek mananti pasumanan sarato jo bako nan kami bao. Sampai dek Bundo? Bilang sampai. Anak urang Pariaman, ka balai ka Koto Gadang, nak singgah ka Kurai Taji, lah maimbau Bundo di halaman, tibolah anak daro nan lah datang, kami lah sadio dek mananti. Rimbun-rimbun batuka, lapuak-lapuak baganti, bajelo-jelo bak gagang labu, bajulai-julai bak daun kumbang, bak tunggua lusuah jo bintang. Cubadak tangah halaman, dijuluak jo ampek kaki. Usah nak daro lamo tagak di halaman, itu cibuak basuahlah kaki. Ramilah pasa Bukik Tinggi, rami dek anak Datuak Ampa. Usahlah kami mambasuah kaki, Bundo, kami nan lai pakai carampa. Mulonyo di tapian nan babaso, lalu ka halaman nan baradaik, tibo di rumah nan pusako, kok sarok alah basapu, lapiak alah takambang, banta alah tatagak, di bawah turai langik-langik, di situ ambak nan badabuah, di ateh sarangkak nan badangkang, di situ buayo nan putiah daguak, di satangkai, untuak ka pamenan dayang-dayang nan datang. Cubadak tangah halaman, ureknyo tindiah batindiah. Usah lamo nak daro tagak di halaman, malah naiak makan siriah. Kalau lah baitu bana buah panyambahan dari Bundo, ibaratlah guguah dari tampuak, ibaratlah saka dari dahan, lah lakang dari kulik, sifat baramal nan kito pakai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, sabana luar biasa sekali. Kita minta tepuk tangannya dulu, dan Kito Mini. Yo, sabana kalah dek bundo-bundo kanduang pas lomba tadi. Kok ikuik lomba bundo-bundo kanduang iko lah.